At this time, get ready to get on the field is the village of Leone representing the Western District. Close to four or a little bit over 400 performers from the village of Leone will be entertaining, and that will be the last performance for this evening or for the Flag Day celebration on its second day. After that, ole taimi nei ia na woli oli mai uta le malai le tu uta ia le fio ango leone ia le pa ia le vale le fio la na fio ngol tutele le fatu tele le mot ia suele malu le fale ila ala le tai la uta matu ia olo le oso ia su ave ngalio matu tele le panga su foi ma ava ia ila om tomat to lenga tu malele ia Salavea ia ma vai o toto ia fio mai ava ia o pa ia na o le malai le lui fin falsau ia fa pe malai o fale o mavaenga le na woli oli mai ia matape na pena mai foi sound uni mai le tu yuta ia mo la lato SIVA ia ma la lato pese ia ma o le lu le nei po le fianga muli foi le nei o le afa fia ia il tanto aso muli le nei o le fua. Right now the performing group from the village of Leone getting ready to take the Malai at this time for their performance, the SIVA and Pese. Daniel, there's close to more than 600 participants in this group. Yeah, that's right, Mom. I think this is the largest entertaining groups performing for the Flag Day this year. And yeah, you're right. It's about close to a little bit over 500 groups, not 400 as I mentioned earlier. So tele lava ia lau siva nei a moamo se au siva tele le nei tausanga su ia mai le fale le mai I sifo. Ma sa whaafifia mo mua fo le nei au siva le tausanga tasi le a fef se lau iwa se fun ma le valu ana le au talavau la sa mau la vandu e whaina whaafifia le fua le na fo I tausanga. Ia nei la tausanga le ua se fulu tausanga tal mai le tasi vai valu ia la fia anga toa le ua vai o na awai mai e suia fo I le fale lima I sifo I le fuo le nei tausanga Amerika Samoa. Yeah, malolo dan, e mori love. O se tasi ne o nuu te le lava I tutonu uso tanto utunu, nei a fio ango leone, ia e pei fo o le fio anga leo a lao le ana, sui mai ele I tu malo pol fale lima I sae. Ia e pei lava o le tasi ne o nuu e, faisi na toa tete tele. Ia mo masani fo I la tou le tulanga fo I e peo na iai fa vifianga o aso fua I tausanga wa mawai. O le nei la tausanga o le tofa ia maiava. Ia o ia le na o le olo o ngafa malea o ino le pese le fianga leone. Ia o le tofine vo ia Jackie so ona fai. Ia o ia le na o ngafa malea o ino le la tau SIVA e peo na iai I le nei tausanga. Au na tūlanga lo o iele nuu la fianga nei leone, ele a mia se la tū fai pese ma fai SIVA lo o whaanga lava le tā lengi lo o tono la fianga whanau fo I ala tūpulanga o la fianga lo ele tā lengi la o SIVA ma la o pese. Moni lava la saunanga li dan. E o le nei a fianga e tā le nia tangata e tūlanga o le. Pewe o le tua a o le tofa ia mai a. Mo se tasi leo o pese sa masani na iei le fianga o leone. Ia le la u wha ua ia le tā leni. Ia o te tonu le o su e I fafo o te tonu lava le loto I fale. Ia leo lo o ia ile tofa ia mai ava ia fa pefo ile tofa ia fiu. Ia mai lanto lo o tapen penale fa mo le nias. Ile topo klama le afia ile tau na fi ma le ta valu fo le to fa ia fiu rasi sa manga fiu sa fo I ma le la tu ta pet kana ngai to sa. Le telinga fo ia fiu e pe ona fa te no la son naf. Ia na tala no mai ia tu langa wa. Ia fo se swing a pe al mas nei tau sanga de tasi pe fa fi le a fiong le nei. E fa fi fa vanilla. Pe le tu langa vole le finga le sa male e tamo mo ia e so o anto al malai. Pe ano tala no atu le to tele. Le voila mo ma wina nei fo tau sanga. Le to tele. A o sui la le tu langa le fatino ino le SIVA. Ele fa mtala wili mai. Ia o le telenga fiu o le avta mai mo ale tu nu ia ma. Sila fo I le nei aso. O sui foi. Ele pe o na ia vai taimi ma vai tau tu na. Le tulanga o le SIVA le na SIVA fa vanila sa masaniuna. Fantino. Ia o le lato pese. Ia o ia fo sing nei swinga la iti fo I o ia ele pe fo ia vai taimi. Sa pese ale le ngoka vo ele.
whaano kai nei I tūlanga o lātou wha moe al tūlanga nei ia pia o pese wha on po nei ia o wha ngā fo ia tūlanga I piano ma pāte ia wā o pia o aso ia sa le wha o ngā ina lawa ia tūlanga I me whai ia la o pese u wha o popo ele a tiri o na mātango fil pese ma le siva ia wā tūlanga ana no ia tu lei me le piano ia au mai e lunga le leo le leo mo le Mol mawina fo I pese ina matua ia alau e fai lava si na malusi o el piano le pe el matango fina le pese tu lei me le la uta pese e le lei lava ai lon tūlanga fo le le lei fo tu tu lai titi lan ia manino ai tūlanga I le pese ia mai le fo I wone ia tau longa tu ia fa ia o whainga lava nei ona po ia tau whai ai tu lei ma le lei ai tūlanga wha moe moe tāpen penanga le tāpen penanga fo ia le fioanga leo sala I lua len pe una ma vai atu ia se whawhiwhianga fo I nā mānaia ma lava tāpena o te whawhiwhianga o ma nei aso mole mawina Salo e se vai temi e na leo mai lava lau fai pese a mata loe le tau setting I la au salo e se vai temi la tatu o atu natu langa fau pe a tatu ia o te tonu ale fai pese a mata loe le to e setting I la moni lava le te tonu ale tūlanga na he o iei wā tātou wā ia vai temi wana al pese a sa le eini me wha ili whaongain le alu alu lai lumo le malama lama ia male anga I fo I lumo le saufuanga ia sui sui a ono tūlanga ia wha le leia antili ia tāpena ngā whioanga mala alwhang o whawhiwhianga umala o le nei aso o mawai atu pe ona sila mai moe fo le atunu ia o tāpen penanga la vai tau mawhai ale le whioanga ia tāpena I lona le lei ia o le teimi le nei ia pe ano tau sila mai mo mai ia le nau o fotu I mai le whioanga tele le nei le whioanga tele le nei ia o le pai ia lava na I le whio le fatu itasi o le motu ia fie fo tapa au le whioanga ia talainga ia Salavea ma Salavea ia fa pe foi vai o le toto ia fiu mai ia le nau sa ni mai ia a o fa pena foi ta pena mai ia o fonga foi le whioanga ia se isa ili le ngafo le fale ia po ai se o le a fa le anga tunuina le la to fa moi moi ia o sa ni mai. As you can see on the field right now, that's the performing group from this big village of Leone. And they're getting ready to perform. As one of the village of Matai, that's Mr. Few, Chief Few, is asking the committee for 5 minutes, some little technical difficulties. Danny, as they're getting ready. Yes, let me come. This is the greatest. This is the largest group ever. It is the largest group. It's half of the field is covered by all of the entertainers that are in getting ready to perform. Yeah, na lawa. Matatapena mai, sound uni, left your on the fatui. Yeah, America Samoa, alo mai lau sila malama. Yeah, le fatino le famu mo left your on Leone.
O singing. O singing, singing cha-la-la. How? Hey, hey! Vamos! Leve! Taika! Hey, hey! Hau! Hau! Amay umay ay malmalo. Das dua kon pa! O se mea ua ese. Nafo! Nalo! Nafo! Billy! Patia! Patia! Patia, my Leone! Nafo! Mua mua ngau whakulou malai lupelele. Mau ke whakulou ako foi. Pa ia malai o mamala wa fio ngeas. Pas whapenge ie ka pinga penga e whai upolu wha fingi ko anga. Wale ngiaso e whaingo fie. Pinga foi kau singa o kamali malala whanga, wa pēr whai liku malo. Nge yaso umaku makamaka mai kua, me walu laso. Alu laso ngo pia ilo whionga kwa whanga, ma whai kua, wei lao le suyao le malo, tuko kasi. E leilo mako mngaku. E iwa whai levan ka penga, se upe whai nge yaso. Ia ke whai lo whaku. Pelo faco, foi cá, foi cozinha fanga. Faco ele moco leva cá, o meia se fenga me vai bem aí. Que cau no maco sau yungi. Mas cá se al faco ele moco aí. Le lá, lá o ele lá le si o lá vamos que lá ngai, foi lo faco. Lá o aquela mai ao a fio mai cu ele. Eu a fio mai faco ele moco. There was a sumai faival manual fale. Sumai kamukua olo mole oso kalainga kukuila. Sumai ave ngalium kikela panga. The fianga maava. Yo leva o sopo mai varko ko fimo mai yava. Yo leva o masava mai male. Kalainga maulunga kuwe Salavea. Pele ku malo fo malala koa e kali il valau sa fa kala ulo kwai fenga malo mako ke o mai fa fie fie la sorngei
Ya, usi mai lau sila ma lau mai moa. Ala mako sivak, mako pesat, fia le kako waso. Usi game o mua, usi lau sie, kakalan vai va ama ku amarfua. Ya, alofangia le kual ngeso. O nga yengi lang ia e lau whionga Kovan City malwhakua. Pia foi lau whionga suko vanga malwhakua. Whapea le ka pua inga mala le ka ku whalang fulu. Pa ia ia ki o kou whakui mo koko. I whapea le whainga malo. Papea foi le pa ia maulunga le whainga malo ku kokasi. Whaliu le la, ma pale, wha moe ngeaso. Ia. O nge iafe, le kua le ala. Pea koe la i wasa kumoa. E kau kai le kua le whainga malo, ma le kungu. Ia kumu pere sa anga laua. O nge kungu au lafu le fue. Pe ngau sie le koko i whale oporu. A ma kuku muli foi. Ia lofa le kua se fua lau le la whionga wha koe le moko. A pe ka pa au anu ngei. Va pe foi la ku foi ka ko ngei i la kaua. A la maku pesat le la mak kom fa ku ngai foi lo fa ku le vla so ngei. Ala maku kom fa Fia so aku i lau fitalenga maiava. O te langona. Salavea ia ai alo ia i le whamoe. Le koe vailu peina le fitalenga Salavea. Ua uti fonu ka kokaini. Ya la maka fa tai fitalai. Mol mako pese. Ko fa ku lo sesio mako manga. Ya alo mai lo sila. Toko ko le kule. Tem ka peli. Toko fu mari. Wato ai tau nuu i malai. Manual foang. Na loifi. Pan sau o fale o mawai. Na mato fatalo fat. Hey!
si leone. Lawa fionga kovana. Ona mato SIVA atu mato mauru. Olo ina manual foanga. Si la fia lo faltua. Taino el moso ipal. Sui kovana. Tamal man. Don faltua. Ol taino el moso ipal. Fam sin sili. Ol tamal moso ipal. Ol lo yasir. Tamal man. Ya usi la fafonga. O isi nei man. Afia su eso wama. Su e leone. Asa.
Leone, va! Va, moi! Hey, hey! Ja. Tofan nai. O Leone. Na SIVA mole asfap tuane. Paftai manu atele malau. Wesa uni mau mole. Ars festival. A Leone. SIVA mole asone. Toeta pena mai Ars festival. Ja. Ola mato SIVA fatama. Fatina atu. Fautuanga. Tutuila mamanua. Ya no fo fe alfan. What's in my mo?
participant in this group. Yeah, that's right, Mom. I think this is the largest detaining groups performing for the flag this year. And yeah, you're right. It's about close to a little bit over 500 troops, not 400 as I mentioned earlier. So tele lava ia lau siva nei a mo se au siva tele le nei tausanga suia mai le fale le mai I sifo. Ma sa whaafifia mo fo le nei au siva le tausanga tasi le a fef se lau iwa se ful ma le valu ana le au tala vau la sa mau la vanua whaina whaafifia le fua le na fo I tausanga. Ia nei la tausanga le ua se ful tausanga tal mai le tasi vai valu. Ia la fia anga atoa le ua whai o na awai mai e suia fo I le whale lima I sifo I le fua le nei tausanga Amerika Samoa. Ja, malolo Dan, mori lava. O se tasi ne o nuu te le lava I te tonu so tanto o tunu, nei a fio anga leone, ia e pei fo e le fio anga leo a lao le ana, sui mai ele I tu malo pol whale lima I sae. Ia e pei lava o le tasi ne o nuu e, whaisi na toa tele tele. Ia o masani fo I la tau le tulanga fo I e peo na iai whaafifianga o aso fua I tausanga wa mawai. O le nei la tausanga o le tofa ia maiava. Ia o ia le nā o le olo o ngafa malea o ino le pese le whianga leone. Ia o le tofine fo ia Jackie so ona whai. Ia o ia le nā o ngafa malea o ino le lātou SIVA e peo na iai I le nei tausanga. Au nā tūlanga lo o iei le nuu la whianga nei leone, ele a mia se lātou whai pese ma whai SIVA lo o whaanga lava le tā leni lo o tono la whianga e whanau fo I alo tūpulanga o la whianga lo I le tā leni le au SIVA ma le au pese. Moni lava la saunanga li Dan. E o le nei a whianga e tā le nia tangata e tūlanga o le. Pewe o le tua a o le tua whai a mai a. Wase tasi leo o au pese sa masani na iei le whianga o leone. Ia le la u whaua o ia le tā leni. Ia o te tonu le o su e I whafo o te tonu lava le loto I whale. Sa mal maulu. Ya le la faya tul maku pese a uma yang so fo le mal maku te urunga. Usi mai fa fonga masisila. Wa uma na fetalai Salavea. Mai kat kongu for kafi. La le ko o asisi fam kalanga. Wal for ngi yaso ya wa la usus fo ko fa fonga. La unga sese a meso fa mu yanga ngi yaso wa lo was fa mo ko kula mo po Amerika mo fo. Ya ese se fa kunga no wa fengo ko vanga mal malo fenga malo a meso le malo lo fia. Ese se fa kunga. O mako ya pe o ko silfia wa fai langi la u fai musika o lei ngu ma ngai fi on ya wa ko ma mako pese musika fo ia ngai wo ko silfia a ngai fo la ko sanga ya la suila lo ko silsila mo ko kan ngai mai e o lua fa lu
ia ma le fa'alalagi ia usi lei mai lau fa'afoga ma ko kamfaiaka Ready? Gotcha! Excuse me. See the plug if you disturbing your leg. The plug. Oh, thank you. Thank you. Gotcha! Gotcha! Go on! Hey, hey! Ready? Gotcha! Gotcha, mate! Down there! Ina uwata pamanino
e se na foi kanga ngi me ya me yang kala ngwa la makanga wa pa wa ku se fkalainga la fianga o fa ya Salavea au pa ia SAMOA o pa ia fa ka oko ia wa umang pa lang o ma fon ko si fa la ki ya ai ka wa ma ko pai nga ma ko fa pipi ya nga we nga le fonga la so ko fa ya ngai malor nga nga ma ko fi dafo
Ua leone lea. Ya. Mau kuaku loko paia. Samoa mesel fanang fulu ya ban moksa. Ya si mako se kasi ai. Le songa ya ku mon pule. Fai ka ole fi mai le fe o su yao. Ya fa pele mamalo ole avalo ria ka ku fo. Usi fa fonga. Lawa fianga al kovana. Apele mamalu le awala ulia. O aso fapeni. E toe mana tu natu ya. Pe fa fea. O le tata o mai aso nei. A wai foi. Na sal ngasu. Wai foi sa la tau tam fai ta tala fu la vla. A o le fainga ta. Sai ai. Na pule pa langi e fa vla. O toa o tātou tua o tā automatisa. E o malala so. Leo e sapi ai. Ma o fia e foi. E le ngata fona. Temi le lata.
alon whanau o Samoa. Ia o whai langi wholonga. Ono lea, ina ia tahaola sa lotu. Maua lau soifua, maua langi maala whiana. Whapea te ngata tutuila munua. Ai len whai ona mātou whangaluina. Manatu ua se fulu ma le 5 nei tausanga, po suma le ono. Tulai mai tau whata tau tō ia tau ese. Ile i o mai a LEONE e whawhiwhia. Si le fia leia al mamalo le atunu. Ia lewa whai langi. A se alo e whaasino le whionga le whaatui ma le malo le whale. Ia lewa mata wau mai. Ia le ui ana nofo ia mai i pulasi. A o le matua ia tongi ola. O tama ano nuu nei. Ia au rua whaltua fōi. Ia unaua tō fia ia. Manatu lea. E lem whai na whangaloinga tō ao ta auto tisa. Lem whai na whangaloinga. Ngā ruanga fōi ia le whionga le malo le whale. Santai ta ia nei a whionga petai. Lewa tūlai mai. Le whionga le whātua le motu. Ia o mātou mom onga. Alofa. Ia whai vai o le malo le whale. Sa aia ngā le malo. Ngā nu.